Ngoku ke sinikwe ithuba lokuba sisebenzise isikali ukuze sijonge ukuba uMadala unobunzima obungakanani na. UMadala ke yilaa ndoda iluhlaza kweliya cala langasekunene. Akayedwanga ke uMadala, kukho nezi bhokisi zintathu zibunzima buyikhilogram enye inye ngasekhohlo. Ngasekunene ke sinezaa bhokisi zisibhozo nazo zinekhilogram enye inye. Siyixelele ke le nto naphaya kwi-equation yethu ukuba uMadala simdibanise nezaa bhokisi zintathu, ubunzima bakhe bulingana nezaa bhokisi zisibhozo ngasekunene. Nanjengoko besibonile ke ukuba sisusa into kwicala elinye kwisikali sethu, isikali sethu siza kuphazamiseka. Xa sinokususa ibhokisi enye, isikali sethu siza kwehlela ngasekhohlo, sibe isikali sethu ke asilingani. Kwaye into esinokuthi siyenze ke kukususa iibhokisi ezilinganayo kuomabini amacala ethu esikali. Masiqale ke ngoku sibuyisele laa bhokisi inye besiyisusile ukuze isikali sethu sizophinda sibuye silingane. Masisuse iibhokisi nganye nganye kuomabini amacala ethu. Masiqale sisuse ngasekhohlo nangasekunene. Siphinde sisuse eyesibini ngasekhohlo kunye nangasekunene. Kunye neyesithathu ngasekhohlo nangasekunene. Sitsho sishiyeke ngoku noMadala kuphela ngasekhohlo, ngasekunene sishiyeke neebhokisi ezintlanu. Siyenzile ke le nto naphaya kwizibalo zethu. Sizibiza ngokuba uMadala siza kumbiza ngokuba ngu-X. Saze ke sathabatha u-3 macala kwi-equation yethu, sashiyeka nokuba u-X ulingana no-5. Singayivavanya ke le nto naphaya kulaa bhokisi yethu yovavanyo, sifumanise ukuba iyinyani na. Nangenene uMadala ulingana neebhokisi ezintlanu.